أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن المسلمين. ثم قال رضي الله عنه. الفصل العاشر في ذكر الموت. Bab yang ke-10 pada menyebutkan tentang mengingat akan kematian. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "كفى بالموت واعظا." Yang artinya, cukuplah dengan mengingat kematian itu sebagai nasihat dan pengajaran. Artinya, mengingat kematian itu banyak manfaatnya. Di antaranya, manfaat mengingat kematian adalah menghilangkan gemar kita kepada dunia, bukan meninggalkan dunia, kada, gemarnya yang hilang. Dan membuat kita gemar lawan gawian akhirat. Jadi, hendaklah kita mempersiapkan bekal kematian sebagaimana kita sibuk mempersiapkan bekal gasan hidup kita. Nah, karena normalnya kebanyakan manusia itu sibuk mereka menyiapkan tentang bekal kehidupan sampai lupa lawan bekal kematian. Nah, jadi mencari bekal tuh, bekal hidup tuh kada papa. Handak sugih silahkan, handak baduit bagus, handak jadi bos bagus jua. Cuma yang kada bulih itu lupanya. Nah, kada ingat lawan kematian. Kanapa urang tuh jadi pelit? Karena inya kada ingat mati, inya rasa hidup lawas. Nah, inya rasa hidup lawas. Nah, jadi janya duit ni munnya dibariakan janya, aku kaya apa isuk? Padahal banyak lagi sisanya. Nah, sehingga urang-urang sugih yang cerdas itu bisi duit misalnya 5 miliar, inya indah rugi 3 miliar sumbangkannya ke prasarana umum atau agama yang dinikmati oleh urang banyak. Jadi amal jariah. Jadi misalnya inya manyumbang dari 5 miliar, 3 miliar inya sumbang, bangkrut inya suatu saat 2 miliar, inya masih kawa tatawa. Kanapa kawa tatawa? Ada tabungan di akhirat berapa miliar? 3 miliar. Nah, itu urang cerdas. Nah, kalau urang nang kada memikirkan lawan kematian tadi, akhirnya harta tadi karena inya merasa hidupnya lawas, kada beisi saldo di akhirat. Nah, mengeluarakan ni karas hati. Apa sebab? Kada ingat mati. Nah, itu ja, kada ingat mati ja. Bahkan urang nang ingat kematian sehari 20 kali. 20 kali. Kita ni sehari 24 jam. 20 kali kita ingat lawan mati, maka urang itu matinya syahid dan dikumpulkan bersama orang soleh dan para syuhada. Nah, ini Nabi yang memadahakan kaitu. Nah, kemudian Rasulullah bersabda, "تركت بينكم واعظين صامتا وناطقا. فالصامت الموت والناطق القرآن." Artinya, aku tinggalkan antara kamu itu dua pengajaran. Dan pengajaran yang mengingatkan akan kamu, yakni pertama yang diam, yang kedua yang berkata-kata. Yang diam yang dimaksud tersebut yakni pertama adalah maut, kematian, mengingat mati, dan yang kedua yakni Al-Quran. Nah, jadi dua ni jangan dipisah. Apalagi umur sudah tuha. Syarat mati kada harus tuha. Syarat mati kada harus garing. Nah, lalu bapikir, badiam, maingatakan mati. Nah, jadi kita ni mun maingatakan mati tu, bah kena mauk-mauk kepala, mati jua aku soko ja. Nah, kena misalnya nang sakit-sakit, mati jua soko aku. Nah, sakada-kadanya ada tegantar hati kita nih. Nah, akhirnya manakala inya garing, manakala inya bangkrut, mau ka masigit. Nah, mbah sudah naik, ampih ka masigit. Mbah galau hanya beparak dua Tuhan. Nah, cuma ini masih ada berkahnya, artinya hati itu masih hidup, ada aja kepingin masih parak, ada sadar-sadarnya. Nang ngalih itu diberikan surat sedikit supaya kita ni ingat, ya ni kada ingat-ingat. Diberi garing kada ingat, diberi kolesterol kada ingat, nah, diberi tinggi darah kada ingat, diberi panyakit kada ingat. Nah, imbah sudah maninggal hanyar ingat. Nah, ini nang ngalih. Nah, jadi badiam kita maingat kematian. Kemudian nang berturut-turut tadi apa? Al-Quran. Nah, artinya Nabi memadahkan dua sangu ni nah. Kamatian lawan Quran jangan dipisah. Selain ingat lawan mati, ingat lawan bekal mati. Apa itu? Al-Quran. Nah, bekal mati. Nah. At-tafakkuru sa'ah. Urang nang tafakkur satumat, wabil khusus tafakkur tentang akhirat, tafakkur tentang kematian, itu lebih baik daripada beribadah sunat alfi sanah, 1000 tahun. Nah, 1000 tahun itu lebih baik. Karena terkadang kita belajar di sebelum-sebelumnya ini belajar bab khauf. Di antara pondasi hati kita, satu, khauf. Apa itu khauf? Cambuk nang menyebabkan kita supaya kawa beribadah kepada Allah, yang ibadah tadi mendekatkan kita kepada Allah. Jadi rasa takut tuh harus ada. Nah, mau kepala takutan kodoan banyak, isuk dikodoi. Nah, tinggi darah, bah tinggi darah, baguyangan dunia, dunia baguyang, taduduk. Nah, ingat lawan kewajiban ditahuri. Mun banyak pang sudah jar, satu banyak-banyak minta ampun, dua mencoba ditahuri. Niat tuh ada. Misalnya ada puasa tertinggal banyak kodoan, gawi Senin Kamis, tapi beniatnya siang, jangan beniat malam. Karena sumbahyang nang sumbahyang, karena puasa nang wajib itu, apalagi Ramadan atau qada, itu wajib niatnya di malam hari. Kalau puasa sunnah, itu sunnah di malam hari, siang boleh. Siang boleh beniat. Puasa qada tatap malam. Lalu inya nih gara-gara betaubat tadi handak mentahuri puasa nang sekian banyak, 80 tahun kada suah puasa. Naudzubillah. 80 tahun kada suah puasa. Akhirnya niat. Nah, Tuhan ini mempermudah lawan kita. Lalu gara-gara niat tadi mau menggawi pabila Senin Kamis. Niatkan mengqada puasa nang seumur hidup tadi. Maninggal balum tuntung qadaannya, insya Allah surga inya masuk. Kenapa? Maninggal dalam keadaan niat mentahuri kewajiban. Nah. Sama orang nang hafal Quran. Ada orang-orang tuha nang mahafal Quran. Sebenarnya ujar prinsipnya, andai kata aku kada kawa menjadi urang nang khatam hafal Quran, setidaknya aku mati dalam keadaan menghafal Quran. Nah, sama kita jua menuntut ilmu minal mahdi ilal lahdi, dari buaian sampai liang lahat. Kalau kada alim, sepaling kada nah meninggal dalam keadaan nuntut ilmu. Nah, sama itu jua. Nah. Jadi saapa inya parai ada niat nuntut ilmu, meninggal dunia. Nah, Allah Ta'ala catat inya sebagai urang nang meninggal dalam keadaan menuntut ilmu. Nah, itu untungnya urang nang nuntut ilmu itu. Kemudian berkata Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, walil arifi fi dzikril maut faidatani. Ahaduhuma an-nifratu anid dunya wal ukhra syauqu ilal akhirah. Yang artinya, dan bagi orang yang arif bijaksana, yang salik menghendak mendekatkan diri kepada Allah, pada menyebutkan maut itu ada dua faidah. Pertama, di antara kelebihan kita ingat lawan mati, yakni larinya hati daripada suka kepada dunia, dan manfaat yang kedua, ketika kita mengingat kematian, membuat kita gemar kepada akhirat. Nah, ya tadi, kenapa orang jadi bakhil? Sabab kada ingat mati. Inya pikir hidup tu lawas. Nah, inya pikir hidup tu lawas. Lalu gara-gara ingat mati tadi, an-nifrah, lari. Lari hatinya daripada suka kepada dunia, berubahnya jadi pamurah. Gemar kepada akhirat, nang asalnya pelit jadi pamurah, asalnya sombong jadi tawadu. Nah, kenapa jadi sombong? Kada ingat mati. Nah, kada ingat mati. Lalu gara-gara ingat mati, molahnya gemar akhirat, hilang sombongnya. Lalu gara-gara inya ingat mati, ingat akhirat, hilang pelitnya. Nah, asalnya bahil jadi pamurah, asalnya sombong, angkuh jadi tawadu. Nah, itu di antara orang nang kelebihan mengingat kematian. Apakan lagi umur 40, mun masih haja kada ingat mati, berarti hati kita ni liwar karasnya. Nah, ada beberapa orang nang Allah suka dan ada beberapa orang nang kada Allah suka. Satu dulu, orang nang orang itu dalam keadaan miskin tapi tawadu, Allah suka itu. Tapi Allah lebih suka lagi ada orang sugih tawadu. Allah katuju orang miskin rendah hati, tapi Allah lebih suka sugih dan rendah hati. Hakun miskin kah sugih kah? Sugih. Tapi jangan sombong. Jangan sombong. Nah. Allah katuju lawan urang tuha tapi taat baibadah, tapi Allah lebih katuju lawan pemuda tapi taat baibadah. Nah, Allah katuju sudah urang tuha tu nah. Tuhan katuju lawan urang tuha baibadah, tapi Tuhan lebih katuju lagi lawan pemuda tapi taat baibadah. Inya kada apa-apa gaul, inya kada apa-apa basalawar, tapi penyambahyang. Nah, mudahan kita ni ingat mati berataan. Nah, orang ingat mati ni ingat akhirat. Umur 60, ya kalau bisi anak banyak, kadada diharapakan rasanya nah umur-umur gitu nah, kecuali anak nang bisa mendoakan lawan kuitan. Itu berharga banar anak itu. Nya marasa kena lawas sekolahakan jadi anggawai, anggawai. Jaka jadi pegawai alim dah, Pak, jadi pagawai. Jadi pagawai kada ingat lawan akhirat. Nya ingat lawan akhirat, apa inya sembahyang, ingat kuitan. Kuitan maninggal, dikirimi bacaan kada, disedekahkan kada. Kada ingat lawan mati. Jaka ingat lawan mati, mengganangnya. Nah, itu. Mudahan keturunan kita soleh solehah berataan. Nah, rasanya kadada diharapakan lain pada itu. Soalnya ada lun urang anaknya sukses berataan. Dalam artian sukses tu urang baada, bapangkat, bapangkat seberataan. Jadi kita ceramah, nah, di tempat itu. Sidin manangis, baparak lawan kita. Jar urang, "Kenapa pian manangis, Bu?" "Ulun, Guru ai, anak sukses berataan. Pagawai berataan, PNS berataan. Ada diam jauh-jauh seberataan, sampai kadada lagi tersisa anak nang diam parak lawan ulun." "Mbah, kenapa pian menangis? Sudah sukses." "Alhamdulillah, Guru ai, rumah nyaman. Dikirimi oleh anak. Seraba nyaman, fasilitas ada. Nah, walaupun laki sudah kadada." Nah, Jaka sidin balu anum ulun ambil ai. Tuha pang. Saraba ada. Mbah, kanapa pian manangis? Ulun rasa gagal, Guru ai, jadi kuitan. Kanapa rasa gagal? Ulun maninggal, abahnya maninggal nih. Abah nang laki nih maninggal. Anak seberataan kada nang datang. Cuma bakirim duit. Maksud ulun biar kada bakirim duit, inya datang gin ulun himung sudah. Jauh banar, Guru ai, handak mendoakan. Nah, mbah ulah pulang, abahnya dida lagi, jar sidin. Kan jadi umur-umur nang kaitu tu timbul kasadaran, rasanya kadada pang diharapakan tu kecuali anak yang saleh. Maraha jadi pegawai, maraha jadi polisi, maraha jadi bos tambang, maraha jadi bos apa, jagung, misal tuh. Asal bisa sambahyang. Saleh man adda huquqallah wa huququ ibadih. Orang nang melaksanakan hak-haknya kepada Allah habis kewajiban. Syahadat, salat, puasa, zakat, haji. Dan orang nang menunaikan hak-haknya kepada hamba Allah, soleh dah. Alim lain pulang kena. Nah, jadi kada mesti. Nah, kada mesti itu. Allahu Akbar. Mauk-mauk ya kalo kahidupan nih. Kaya itu pang kahidupan. Kahidupan nih mauk. Nya handak nyaman tarus tuh lain di dunia, di surga. Tapi mauk-mauknya hidup kita nih ada jaminan Tuhan. Alam nasyrah laka sadrak. Apakah kada Aku lapangkan, wahai Muhammad, akan hati ikam? Nah, alam nasyrah laka sadrak, wa wada'na anka wizrak, alladzi anqada zahrak, wa rafa'na laka dzikrak. Ada dua kalimat nang diulang. Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra. Apa artinya? Fa inna ma'al usri yusra. Amun di dalam nahu, inna tu kalimatnya litaukid, bujuran nah. Di dalam kasulitan ada kemudahan. Berarti kalau urang menghendaki kemudahan, mesti lewat kasulitan. Kadada urang nang handak mudah itu langsung nyaman, kadada. Kadada. Inna ma'al usri yusran. Diulang sampai nang kadua pulang, bujuran nah, di dalam kasulitan ada kamudahan. Samuaan tujuan manusia ini misalnya lah kita bapikir rejeki. Rejeki Amin misalnya 2 miliar, kaya apapun belok jalannya sampai di ujung tetap 2 miliar. Tuhan kada merubah lawan tujuan kita, tetapi Tuhan menciptakan jalan yang berliku untuk kita. Tujuannya kada berubah. Nah, berarti jalani kah mauk kah? Jalani aja. Ya sambil-sambil mauk kada apa-apa. Nah, cuma jangan babunuh diri gitu nah. Nah. Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra. Bujuran nah. Besertaan ja tuh, beserta tuh. Besertaan ja Tuhan di dalam kasulitan ada kamudahan. Diulang pulang sakali, bujuran di dalam kasulitan ada kemudahan. Tuhan kada pernah merubah tujuan akhir daripada catatan-catatan kehidupan kita. Tapi Tuhan menciptakan hidup kita berliku-liku sampai kepada tujuan yang kada diubah tadi. Kenapa jadi berliku-liku? Mungkin kitanya jua ketuju berliku-liku jua hidup. Neko-neko nih ketuju. Coba jangan neko-neko. Jangan neko-neko kaya itu nah. Nah, akal sing bagusan dirusak. Nih neko-neko kalo. Sing bagusan dirusak akal. Han. Neko-neko tuh ngarannya. Coba jangan neko-neko. Hidupnya kada neko-neko, tapi tujuannya tetap. Nah, justru ini nang kita takutan. Mudahan kita ini ditakdirkan Tuhan hidup nih baik. Anu urang Hasanul Basri, Syekh Hasanul Basri datangi urang. Wahai Syekh, pian ni alim, menangis. Menangis si anu tadi, nang urang datang tadi. Pian ni alim. Kira-kira ulun ni kawalah kaya pian? Kira-kira ulun ni kawalah soleh kaya pian? Ujar Syekh Hasan Basri, inggih kawa. Allah nang membulak-balikan hati, Allah sanggup maulah pian kaya ulun. Allah sangguplah memarakakan ulun nih nang kaya pian parak lawan Allah. Ujar Syekh Hasan Basri, sanggup Allah maulah ikam ni nah parak lawan Allah, bagaimana aku parak lawan Allah. Pertama. Pertanyaannya terakhir, wahai Syekh, amun nang kaya itu caranya, Allah sangguplah menjadikan pian hina nang kaya ulun? Manangis. Nah, ini nang kita takutan nih. Ini di akhir hidup kita apa? Jadi kita kada kawa menilai masa lalu orang lain karena kita kada tahu masa depan kita kaya apa. Nah, kita tahu kada tahu masa depan kita kaya apa. Jadi kada kawa menilai masa lalu orang. Dilihat aja ya kalo. Mudahan bagus di akhir. Nah, mudahan bagus saja di akhir. Nah, kemudian الباب السادس في فضل الذكر وآدابه وكيفيته. والله أعلم بالصواب. Nah, ini ada jiran tetangga kita.